21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулин те аталану кашни тӗлех ҫитеймен-ха. Ҫапах та пӗчӗккӗн пурте пурнӑҫпа тан пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальччен кӑмака хутса пурӑннӑ, хӗллене валли вутӑ хатӗрлекенсем килӗсене кӑвак ҫулӑм ҫитнишӗн савӑнаҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Хресчен ялӗнче пурӑнакансем ӑна 30 ҫул кӗтнӗ. Дина Николаева патне мӑнукӗсем час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене кинемей яланах кукӑльпе сӑйлать. Халӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫересси чӑрмав мар. Кӗҫех кӗрхи каникул та ҫитет, асламӑшӗ шӑпӑрлансене кӗтет. Кас кӗртиччен эпӗ вутӑпа вутӑ хутса, кӑмака хутса. Халь каникула килсен халь кӑмака ҫине хӑпармаҫҫӗ ӗнтӗ. Аттун кӑмака ҫинче ӑшӑнсаччӗҫ мӑнуксем. Халь мана мӑнуксене пӑхма ҫӑмӑл пулать. Пурнӑҫ ҫӑмӑлланчӗ. Пӗр ӗмӗр каялла никӗсленнӗ ялта 24 кил. Хальлӗхе тӑватӑ хуҫалӑхра газ пур. Ыттисем те кӑвак ҫулӑмлӑ пулма пултараҫҫӗ. Тӑватӑ ҫухрӑма яхӑн газ пӑрӑхӗсене ял тӑршшӗпех вырнаҫтарнӑ. 30 ҫул каялла ӗнтӗ вӗсем уже котельнӑй хатӗрлесе хурнӑ газ килет тесе. Анчах та тӗрлӗ сӑлтавсем пулнӑ пирки газ паянхи кунччен ку ялта пулман. Кашни кил таранах, кил-ҫурт таран газ пӑрӑхӗсене хурса тухнӑ. Ытти ӗҫӗсене пурӑнакансен хӑйсен туса ҫитермелле. Газ пулсассӑн килте ӑшӑ, ирлӗ-каҫлӑ кӑмака хутасси пирки шутламалла мар, кирек хӑш вӑхӑтра та апат пӗҫерме пулать. Хӗл каҫма вутӑ ҫитет-ши, сивӗ пулмасть-ши тесе те пӑшӑрханмалла мар. Ҫак саманта, савӑнӑҫлӑ саманта тахҫанах кӗтнӗ. Паян чӑнах та питӗ савӑнӑҫлӑ кун, кӗтнӗ кун. Паян ҫак килте газ ҫунать, питӗ хавас. Пирӗн тата электрическое отопление 93-мӗш ҫултанпа. Унпа та усӑ курнӑ. Ну, унпа хаклӑ паллах. Халь кӑштах йӳнӗ пуласса шанатпӑр. Халь малалла ҫӑмӑллӑх пулать тесе шутлатпӑр. Халь килте газ ҫунать. Тата пурӑнас килет. Текуса Николаева та пурнӑҫ тӑршшӗпех ялта пурӑнать. Ҫывӑх вӑхӑтра хӑйӗн юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Хӑнасене ӑшӑ килте кӗтсе илме май пурришӗн хӗпӗртет. Питӗ савӑнатӑп эп ҫакӑншӑн. Ман чун хӗпӗртет ҫак касса пулнӑшӑн. А то питӗ кулянатпӑрччӗ. Вӑттине те илмелле. Веҫех кӑмака ҫине хӑпаран, ан хӑваран, ватӑл пуҫпа тата ҫамрӑк мӗн мар, хӑпарса тума анма та йывӑртарах пулса каять. Ах, ку кӑмакая теп ҫулла хута ҫук та-ха тесе хӗлле. Текуса Алексеевнан хӗрӗ те ватӑ амӑшӗ ҫӑмӑллӑхра пурӑнма пуҫланишӗн савӑнать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та хӑй те кунта килме шутлать. Килте ӑшӑ, кӑмака хутаҫ ҫук, батарейсем ӑшӑ тӑраҫҫӗ. Ну, лайӑх ӗнтӗ вӑл япала. Ват ҫынсене анчах мар, ҫамрӑксене те. Тӑван килте хӑтлӑ, кӑмӑллӑ, ӑшӑ. Ҫывӑх ҫынсемпе пурнӑҫа шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ирттерме нумаях та кирлӗ мар. Чи пӗлтерӗшли – кашнийӗн сӑн-пичӗ ҫинче йӑл кулӑпа савӑнӑҫ. Эппин, патшалӑх тӑрӑшни куҫ кӗретех. Анастасия Сидорова, Надежда Морозова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.